Pa Lianpi vekin ah khutbetna tawh muak ni. Lungdam ei le, khutbette khawl ni ei, thungetna nei suak ning aw. Lungdam ung Topa, tuni hun pha hong pia in, khangno hunah nangma thu nungta kammalte pulak thei ding damna hong pia na hih manin na tungah lungdam ung. Na tate na kammal tungtawn nangman hopih in hong lawng ngiat ta in. Kha mit kha bilte nangman hong inla, na thu na la na kammalte na tate sungah hong pholak hi ngiat ta in. Jesu Khrist min suan na khut puak mun i sung kong kiap uh vanglianpa Pasian. Amen. Lungdam ei le. Halleluiah. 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 Topa hoih. Khangno ni mawk ai cia awng ziahziah ding khangno dan a maw. Kei zong ngap lo pipi a ci ling kawmkawm ang ding kai cia maw. Topa hoih. Topa lian. Topa hat. Topa pil. Tun bang ci ding? Topa hoih bang ci ding? Na gete kawk ding bang ci ding? Mangngilh pahpah maw le guai. Ci khawm ziahziah ni maw le, khat, nih, thum. Topa hoih, kei zong hoih, nang zong hoih, Topa lian. Topa hat. Kei zong hat, nang zong. Topa hau. Nang, Topa hoih. Nang zong hoih, khutbetna tawh kipsak ziahziah nei le. Halleluiah, halleluiah. Inah tuni, tu sung teng ci mai ni maw, ngap vet lo, ni thum ni zan pan hong tun ziahziah inah ka khuh bel sawt pian tang cisa tawh khuasik tawh hong kithuah kei inah, bang ka ci tam maw, tuni ka zang zo tam maw cia kisin toto ci ni. In ka din zawh mahmah kei le bel siapa khin ziau ding a hun teh cih khat a ka gel hi inah Topa in hong ding zosak ahih man i biak Pasian minthanna le pahtawina tang masa ta hen. Inah tuni ni-ah i thulu ding pen bang lunggulh ka hiam cih leh, Pasian le AI hi se. Ai e, hi lo maw? Pasian le bang ai ta? Tuhun pen mite in bang hun cia le AI hun kici mate. Tua pen mihingte cih ahi ve. Ahi zongin ah Pasian kammal Lai Siangtho in bang ci ai ta? Hehpihna hun, ai na, hun nunung hong ci mawk ahi ve Topa kammal in. Topa in tuni in hih thulu tungtawn mimal kim hopih ngiat ta hen. La khat sa khawm ni maw? Kei nong hopihna on e, ka bil sungah khum pen e, ka kha no suak zel e, nong hopih ciang. Zingsang tho ka khanlawh ciang, zan khuamial sung ka nawk ciang, Topa aw, na aw za nuam den ning. Nisimin hih leitung, nisimin hih leitung aw tampi ka bilin za-in, ka zak awte in ka kha dahsak zel e. Lai Siangtho sim, Lai Siangtho sim khukdin thu ngenin Topa kong zon ciang, kei nong hopihna aw in hong thakhausak. Amen. Kei nong hopihna on e, ka bil sungah khum pen e, ka kha no suak zel e, nong hopih ciang. Zingsang tho ka khanlawh ciang, zan khuamial sung ka nawk ciang, Topa aw, na aw za nuam den ning. Topa kammal mun khat sim nang nei pah ning. Timote nihna a lian 4 a neu 3 le 4na hong sim ning ei. Mite in thuman a ngaihnop loh hun, amaute deihna bek a zuihnop hun, amaute zaknop thute bek a gen ding sia a cial thuahthuah hun hong tung ding hi. Amaute in thuman thutak ngai nuam nawn loin tangthu phuahtawm peuh ngaihsutpi-in nei ding uh hi. Mite in thuman thutak a ngaihnop loh hun, amaute deih bek a zuihnop hun, amaute zaknop thute a gen ding sia a cial thuahthuah hun hong tung ding hi. Amaute in thuman thutak ngai nuam nawn loin tangthu phuahtawm peuh ngaihsutpi-in nei ding uh hi. Tuni-in ah hih kammal bekbek zong kicing khin ka sa a, hih tawh ciah leng zong inn ah lungngai kik leng, nung inn ah kong gen mah bangin ah eknel hai bangin ah, bawngte in eknel a hai mah bangin ah, Topa thu nungta hih i kammal sim inn panin ah lungngai in ah, zan inn ah hai kikkik, lungngai kikkik leng mi tampi Topa in hopih dingin ka lamen hi. Halleluiah. Hih kong gen ding mah zong Satan hong za hi inteh cing maw, natna tawh hong vatsuk pen. Hih pen ka lungsim sungah hong suak, Pasian in hong piak sawt lua in ah, gen nai mahmah lua i kholkhol kemkem ka hih cianga, tutung pen khangno makaite in ah hun hong piak takteh, aw, hih pen gen lian ning ei, ka gen loh phamawh ci-a ka kigin pah hi in ah, tua ka kigin khit teh bukin hong vat, natna in hong vat Topa, aw, hih pen Satan in hong za mahmah in ci ei cih khat in ah, ka ngaihsun hi. In ah i Lai Siangtho simna i et takteh, hun nunung cianga mate, Timote kiangah sawltak Paul a laikhak a thapiakna mate, ni tawp ni ciang hun nunung cianga a piang ding thute hong genna ahi. In ah mite in ah thuman ngai nuam nawn lo ding. Amau deih bek, amau deihna bek zui ding. Amau zaknop, amau bangci a zaknop theithei ding mate, amau tawh kituak theithei, siate a cial behbeh hun, tua siate bek a lunggulh hun hong tung ding. Thuman thutak ngai nuam nawn lo ding, tangthu phuahtawm peuh ngaihsutpi-in nei ding uh hi ci mate. In ah hih hun nunung sungah tua lian hi. In ah a diakdiak in ah tuni in ah ei khangnote, ei khang sungah hih in hong nawk mahmah hi. Tun zi nei ding, pasal nei ding, ta nei ding hi hang. I tate khangah nasiatak in ah hong nawk to lai ding hi. Tua ahih manin ah Topa kammal tawh kilam hun mahmah ta hi ci-in ah kiphawksak nuam hi hang. Halleluiah. In ah mite in tuhun pen AI hun kici in ah, AI bekbek thu kidong, AI pen up cih tan ki-um in ah kipaikhial hi a ci phial mai kai ve maw? In ah ahi zongin ah den a i gen mah bangin ah Lai Siangtho i hong hilh hun tawh i kalsuan ding pen nak takpi in thupi hi. Hunte khangto, khangto ci mah hang, ahi zongin ah hih khantohna tawh kizui in Lai Siangtho tawh kituak hiam cin sit tangtang ding hi hang. Halleluiah. Tun khet hi lele, tun tawh, tun sitai hi lele cih theih loh hi. Ei thu-um mite a ding maw? Tun sitai pen Lai Siangtho tawh kituak hiam ci-a taih ding, a kituak leh nuntakpih ding, zang ding. Lai Siangtho tawh kilehngah leh zang lo ding. Tun sitai bangzah sitai ahi phial zong, sital ahi phial zongin ah khangnote tuni in ah hong gen nuam ing a thakin. Tun khet hi e cih tawh kalsuan in ah Lai Siangtho tawh hong kilehnghatin, Lai Siangtho a nung ngatngat hi leng, tun khet cin bangzah tan khet mi takin ah i kalsuan zong tua in hell sung hong tun ding hi. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah Malaysia a om hi hang. I kim i pam a siatna dim hi. Khangno i hih mah bangin ah i nasepna ah zong mate, khangno i hih mah bangin ah ei le ei kimuang tek hi hang mate. In ah i naseppihte tawh lem kei leng, senpi kei leng, khat le khat kilau om tuan lua hi ve maw? I neu zaw a i gol zaw phial zong, a liangtan bek i pha zong kilau tuan lua hi ve. Khangno khat i hihna tawh i teihkha khat kikem mate. Hih siatna sungah tunin Topa kammal mah tawh kilamto ding ci-in ah khangnote a thakin a chang pia nuam ing. Halleluiah. Tunin ah telsiam dingin ah khangnote mimal kim Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. Tunin ah mihingte thugen sangin ah, nuntakna a nei, kha a nei mihingte thugen sangin ah, AI seiauh, nuntakna kha a nei lo te thugen pen tuhun ciangin ah ki-um zaw ta hi. tu laitakah i tuahkhak, i phutkhak thu ahi hi. Tua ahih manin ah nuntak tawntungna mate, kha a nei ei mihingte i hi ve. Ahi zongin ah tun pawlpi pawlkhat ah gamdang ah bang mi kikhawm pai hun zang ding pen AIC uh hi ziau. Hehpihna tawh kisai ahih leh hehpihna tawh kisai pen tua AIC uh in ah gen, ei gen sang siam zaw e, a mun tawh gen setset siam mahmah. Ahi zongin ah tua AI in ah nuntakna kha nei lo, Pasian kiang pan a ngah hi lo ahih manin ah tua a thu pen nungta ngei lo ding. Topa in hong telsiamsak ngiat ta hen. Ei lamah khanlawhna, kei zong hih lai panin ah Malaysia pan ah ka ciah tak ciangin ah 2021 hi in ah tua kong zin kik dong Pasian thupha tawh, siate tawh kithuah in ah gospel pai in ah crusade bawl, Sunday school camp cih khawng ahi zong, gospel ngiat a pai ci ahi zongin ah ka na zin zel a. Tua lai munah ka tuahkhak thu, tun ka lunglen mahmah, ka ngaih mahmah pen gupngah khat hong kitel takteh, Kha Siangtho ciaptehna a ngah takteh, a sung pan a lungdamna lian lua ahih manin ah thugen siam hi vet lo. Pulpit tung hong kahto in Jesu Gumpa Tanpa in ka Topa in ka sang hi ci. Tua bekbek gen ci a khitui naptui luangah a kap ziahziah ci a mipi lawi in ah Topa sungah nuam kisa mahmah. Bang hang hiam cih leh nuntakna nei. Tua ahih manin ah hih AI ten bangzah tan thugen a siam hang, amau sungah kha om lo ahih manin ah tua nungta ngei lo ding hi ci-in ah a thakin a khangnote in i phawk ding ka deih hi. Tua bek tham lo in ah tuhun ah ka lunghimawh mahmah, kei mahmah zong hih sungah ka kibual ding ka lauh mahmah pen Pasian nasemte ahi zong, Pasian thugente ahi zong, ei piangthak mi thu um mite ahi zongin ah, kei muhna ci ni maw, Pasian thu kidong nawn lo in ah AI thu kidong ziahziah ta hi ve. AI bekbek tawh kizom. I theih nop peuhpeuh dong leng AI in hong gen ziahziah lel ahi ve maw, kicing taka. Nidangin a siate kei muhna ah crusade a bawl dingteh, mun khat peuhpeuh a pai ding uh teh, inn ah bang keu zong a tua dan a ka zinkhiat ding uh teh, sia teng kimuhkhopna nei, ahi theih leh ni nih antang, ni thum antang thu ngenkhawm cih dan a kinei, Topa ka gen ding uh thu hong hilh in ci-a ki-apna kinei in Pasian kidong ahi ve. Tua Pasian i hong lah a kammalte tawh kal i kalsuan khiat takteh lawhcinna kingah in. Ahi zong tun ciang AI pen mi in Pasian bangin ah thu dong ta in ah, tua AI tung pan a ngah thute a gen khiat ciangin ah lawhcin zah dingin ah kilawhcing lo hi ci-in ah ka muhna khat om hi. Pasian thu kidong nawn lo in ah AI bekbek thu kidong ta. Tua pen ka kha mit tawh Pasian hong musak mawk ahi ve. Ama lamah kuamah nga nawn lo in ah AI, leitung nate bekbek, leitung mipilte i bawl van le na mipilte bekbek thu kidong ziahziah ta. Ka kiangah kuamah hong pai nawn lo hi. Thudong in ah kuamah hong pai nawn lo hi ci-in ah Pasian khasia mahmah ci-in ah hong musak hi. Tuni in ah leitung pilna khantohna om mah inteh, ahi zongin ah nambat khat ah Pasian hi hamtang ta hen. Halleluiah. Khut beng in ah kipsak ziahziah ding hi hang. Tua ahih manin ah Matthai a lian 24 a neu 5-na i et takteh, bang hang hiam cih leh keimah a kineihkhem mi tampi hong piang ding a, kei Khrist ka hi hi ci-in mi tampi tak umkhialsak ding uh hi ci hi. Hun nunung ciangah hong piang ding thute, i tuahkhak ding thute ahi hi. Jesu, keimah Jesu ka hi hi ci-in ah a kineihkhem mi tampi om ta mate. Sen gamah mivomte ahi zong, Sente ahi zong, Pasian om ahih ciang nusian zong om ding hi ci-in ah numei Jesu khawng zong na om maw? Na lamdang bawl mah e. Mi tampi in zong umzui ziahziah uh hi. Tuni in ah Topa kammal tawh i kilam kei leh i puk nading, i hoi nading, i kim i nai-ah tam mahmah ahih manin ah tuni in ah khangnote, na sem mah hang, gim mah hang, tawl mah hang, i hun awl ngah sunsun in ah Topa kammal simin, Topa tawh minute 5 sung bekbek, minute 10 sung bekbek hun la khawm ding hi hang. Kisik lo ding hi teh. Halleluiah. Halleluiah. 11-na i et suak takteh, kamsang kineihkhem mi tampi hong piang ding a, mi tampi tak umkhialsak ding uh hi ci hi. Kamsang kineihkhem hong lang mahmah hi mate. Kamsang kineihkhem mi tampi tak hong piang khin. A gen thute uh pen Pasian kiang panin ah ka ngah uh hi ci-in ah Pasian min paulap. Ahi zongin ah tua kamsang kineihkhemte i thungahte pen Pasian kiang pan hi lo, dawi kiang pan a ngah uh ahih manin ah, Hih lai munah upna cingtak lo mi tampi tak in um kha ding, paikhial kha ding uh hi ci-in ah Topa kammal in hong gen hi. Nung in ah laktoh ding hong kigen kei ven maw, rapture tung ding, mivomte khat i gen. Tua 23 ni, nih li ni ci ven maw. Tua khit cianga bang hang hih ni na cing pai lo hiam ci-a interview na kinei kik a ven, na mu kik uh tam thei lo, ken ket kikna. Hih pen i calendar tawh i et ciang, hih hi mai ahi zongin ah, Jew-te calendar ci-a, tua tawh i et ciangin ah, bang kha le tua pen September kha mate, October suak ve maw, a de ni 7 ni hi ding hi ci-a gen to kik leuleu ve maw, a de ni 7 ni hong tungin hong pai tuan lo mate. In ah kamsang kineih khem mi tampi hong om ta maw. In ah bum le ai zangin ah Pasian min paulap mi tampi om ta hi ve. Tun ei Zogam ah zong en i theih loh hang, phungzite khat in ah gen ahi ve, a za lian mahmah khat, amau bum le ai a zang hi in ah, no Khristiante, thu um mite ka kiangah tua aite lei in ah hong pai om hi ci-in ah tua phungzi pan gen. Tuate pen a tamzaw bang lamte hi deuh hiam cih leh, healing lam mate, na meih le khana cih khawng, puk ziahziah ding cih khawng a lunggulhte hi zaw deuh maw. Tua pen hih ci van phei dingin mi tuk ziahziah ding. Tua ai khat phungzite lak lei in ah tua tawh amau Pasian min paulap a na sem. Tua khit takteh, ei lamah ka zak hi in ah, Sen gamah tua dan a aisin om maw ei mite. Ei lam tun tak cianga tua siamnate pen Pasian min a ding zan, no zong za khan uh ci-in ah, nupa hi in ah, a lawmpa in na sak, ahih kei leh a lawmnu in na sak, a khuasung mite maw. Zia a khua i om khak leh zong, thu um mi vive i ci-a kitelsiam ni in ah, khat in na sak, khat in damsak. Tua pen Pasian min tawh damsak, ahi hang amau ai tawh a semsem. Tua pen min zuanzuan, sum le pai piapia amau nuamsa lua. A sawtna ciang kitheikhia. A kitheihkhiat ciangah khuazang va um ci-in ah a innsung va that mate. A inn tawh hal. Tua inn a pen biakinn kilam ta maw tun. Cih dan a hih huih lak pan, khanin lak pan a a ngah uh vangliatnate pen Pasian min paulam in ah, Pasian min dan a zang in ah, mite na sak, damsak, tua dan a amau na sem mi tampi om, mi tampi in na um in ah na zuan ziahziah. Cia ei thu um mi mahmah zong ei lamah a na mahmah pen bum le ai hi ci-in ah, kei bang tua bang ka tuah khak zen ka upna ci ni maw, si zaw ding, bum leh ding cih khawng, phungzite kiang zuan, bum leh theite kiang zuan cih khawng, thup vai lo e, piangthak vai lo e maw. Lai Siangtho in tuate aisan theite zuan peuhmah lo ding hong ci ve. I sih le si zaw ding, Pasian kiang zuan ding, i sih le si zaw ding. Halleluiah. In ah tua dante kiang zuan in ah mi tampi Kawlzang lamah hong paisuk mi tampi om ahi ve. Ka khasiat suak mahmah ahi ve maw. In ah ka meltheih sung vua zong tua dan lam hi inteh ci-a a zot sawm khawng zong om in ah, kei kitom dekdek zel e. In ah ka gen nopna mite, den a i Lai Siangtho simna, hun nunung ciang ah kamsang kineih khem mi tampi hong om ding. Pasian kammal in hong gensa om mah bangin ah na lamdang zong na muh tektek a hong bawl ding hi. Cina zong damsak mai ding. Lai Siangtho in misi zong thosak ding ci liang mai ve. Tua mu lecin bel um kha mah ding hi ve, ei zong mate. Ahi zongin ah Topa kammal tawh sit tangtang le aw, Kha Siangtho tawh i kop nak leh hih pen Pasian kiang pan hi ei, hih pen Satan kiang pan hi ei, hih pen khanin kiang pan hi ei ci-a khentel theihna Topa in hong guan ding ahi ve. Halleluiah. Tuni-in ah hih hun nunung sungah Kha Siangtho hun ahih mah bangin ah khangnote, Kha Siangtho tawh kopin i kalsuan kei leh ei ci le sa tawh bangmah i nawk zawh ding om lo hi. Kha Siangtho tawh kopin ah kalsuan ding hi hang. Kha Siangtho in hong pilsak ding a, Kha Siangtho in hong theisak ding a, Kha Siangtho in hong siamsak ding a, Kha Siangtho in na theih ngei loh thusimte, Topa kammalte na sung pan hong pholak khia ding hi. Amen. Nisim na nuntakna tuni-in ei kisap den pen eite tawh, note tawh hong omkhawm ding ka Kha Siangtho kong sawl ding hi. Peter, Kha Siangtho in a luah ma-in ah, nang pen huapa tawh kithei ngei vete aw, hia Jesu nungzui ngei vete aw, Ia Jesu lawmte i vete aw, mi in a cih takte thum vei silsel thei ngei keng, na gen pau thei keng ci a nial pa i ve, a kibubu pa i ve. A galmuh khat pana a zui simsim pa, Kha Siangtho in khauh takin a luah ciangin ah hangsan takin ah thu gen khe ngam hi. Tuni-ah i nuntakna sungah khangnote, gupngah kitel ni, piangthak ni ahi zongin ah Kha Siangtho kisam mahmah lai hiang cih pen ka kha mit khatin hong telsak hi. Tua ahih manin ah hih lai munah hong pai mimal kim, nisim i nuntakna ah Kha Siangtho sam den ni. Kha Siangtho lo tawh bangmah hih zo lo ding hiang. Topa in hong telsiamsak ngiat ta hen. Thessalonika nihna lian 2 a neu 11 ah, tua ahih manin Pasian in amaute lakah nasem dingin zuau thahatna paisak ahih manin amaute in a man lo thu um uh hi. Hih lai munah a man lo thu kuate in um? Zuau thahatna paisak ci Pasian in. Upna cingtak lo mite, Kha Siangtho tawh a kop lo mite hiamtang ding hi. Pasian itna telcian lo, i Topa Jesu Khrist hong gupkhiatna a telcian lo, Kha Siangtho tawh a kop lo mite, upna cingtak nei lo mite, Lai Siangtho sim lah thadah, thu lah ngen ngei lo, biakinn pai lah a thadah, hihte pawl pen hih Thessalonika nihna a lian 2 a neu 11 sunga hong gen mah bangin ah mi tampi thu umkhialsak ding, tuate in zui khamtang ding hi. Tua ahih manin i nuntakna sungah Pasian hong itna telcian ni. Halleluiah. I Topa Jesu hong gupkhiatna, hong tatkhiatna telcian ni. Kha Siangtho tawh kopin nisim nungta in kalsuan ni. Amen. Halleluiah. Lai Siangtho sim ni, thu ngen ni. Biakinn pai thungette, Pasian maipha zon cihte thadah kei ni. Amen. Tuni-in ah om maimai hun hi nawn lo hi khangnote aw. A khauh pian a le zong Topa in kei a dingin ah tuni tang khatui hong pia hi na ci un maw? In ah hih Lai Siangtho i simna a tung i et takteh Lai Siangtho pen bang dingin ah hong kipia ci a leh 16, 17na a neu 3na ah, Pasian nasem mite mi cingtak hi-in na hoih namkim a sep theih nadingin un Lai Siangtho pen Pasian lamlahna tawh a hong kipia hi a, thuman thutak hilh nading, a khialte tai nading ci mete, a man lote a man a puah nading ci ei ve maw? Khatvei teh, i siate ahi zong koikoi pan siate hong pai takteh Lai Siangtho in tua ci ciang hong kawksuk takteh, tuni i siate, i gospel-te hong hang ziahziah ei, hong kawk ziahziah ei, en ci thei hi ve. Ahi zongin ah tua mun santakah kha na sak mahmah pen nang a dingah a kisam penpen na hi thei hi. Topa in hong telsiamsak ngiat ta hen. En kha sa lua in ah paisan hi ve. Tua ciang kuate Pasian tawh kimu lo. Biakinn pai napi in, inn panah en a sisin suai e, agenda gelsa tawh ei pai. Tuni worship minute 20 hi ding. Chairman pa tua ciang hi ding, lasate tua ciang, hunpi hong pai ciang minute 20 peuhmah hi ding. Ei gelna tawh ei pai, biakinn tung. Ei gelna dan a biakinn kha in hong makaih lo in ah worship i gelsa hong sawt zaw, chairman te hong sawt zaw, hunpi hong sawt zaw in ei gelna nai val tai ciang ei om thei nawn lo zek e. Tuni in ah biakpiakna pia i pai takteh ei agenda tawh pai ding hi zenzen lo hi. Topa in telsiamsak ngiat ta hen. Pasian agenda tawh Topa aw tuni in kei hong hopih in. Ka tha nem lua hi. Aina, ki-ap ding e, ei inn pan a sosa pian leh tuni hun zang ding tua hi ven, te tha dah zel sam hi, nai lang val mai zel ven cin cih khawng. Tuni worship makai ding tua hi ven, mu tawng ngawngawng zel ven cin, lamsak zel ven cin, ana in cih khawng. Tua bang a pai lo ding, i chairman pa tua hi ven a hong ciakciak zel ven cin mu taw, chairman Salmon khawng cih tawh pai lo ding. Halleluiah. Nang bang lungkhamna nei, bang haksatna nei, Topa, tuni na maipha zongin hong pai ning ei. Dam kei ngei Topa, kei damna hong pia o. Phatna biakpiakna sungah maw, nangma kammal tawh kihanthotna maw, damna hong pia in. Topa, ka ma bing lua hi. Tuni na maipha hong zong ding, ka ma hong honsak in. Nong hopihna aw nem zasak in Topa. Topa, nisim ka zak thu le late, lungkhamna, dahna, kahna vive hi. Kei tha nem lua ing. Tuni na maipha zongin hong pai ding ing, kei hong hehnem in. Ki-apsa in pai lecin Topa nang lawng ding hi lua. Topa in hopih ding hi ve aw. Halleluiah. Hih lai mun panin ah tawldam san Topa in i lam hong zuansak ding hi ve aw. Amen. A beisa hun in ah hangsa in ah i lam zuan kha mah ni teh, nong ki-ap ni in ah lungdam san Topa in i lam hong zuansak ding hi. Khut beng in ah Topa pahtawi khawm ziahziah ding hi hang. In ah ka tawp nadingin ah Lai Siangtho mun khat hong sim lai ning in ah, Matthai a lian 7 a neu 22, 23 i et takteh, tua ni ciangin mi tampi in kei kiangah, Topa aw, Topa aw, nangma min tawh thu hilhin, nangma min tawh dawite hawlkhia in, nangma min tawh na lamdang lianpi bawl hi lo ka hi uh hiam? hong ci ding uh hi. Nih thumna ah, tua ciangin keimah in amaute kiangah, note ka hong thei ngei kei hi. Siatna a gamta mite aw, kei kiang panin kihemkhia un, ka ci ding hi. Denin ah i gensa thute, Pasian min paulap in ah nasem mi tampi, a puatham in ah nasem mi tampite, Jesu min paulap in sumzonna a Pasian min a zang mi tampite, vantungah i Topa Jesu mai-ah nangma min tawh na sem ing, tua munah kipiakhia ing, tua a ding mapang ing, sum le pai tawh mapang ing, gospel pai ing, crusade bawl ing, mi tampi piangthak hi, ci ding. Ahi hang Topa Jesu, note kong thei ngei kei hi. Khatna bang ci ta, nangma min tawh thu hilh. A nihna, nangma min tawh dawite hawlkhia. Dawite zong hawlkhia i zen ei. Hih vantung gamah tung lo ding ten maw, a khauh pai veve dan ding. Lai Siangtho tawh kisit phat mahmah kei leh i muh tangah dawi kihawlkhia le bel, ui, hih pen Pasian zat hi, kici mang ding, kizui mang kha ding ahi ve maw, ei zong upna cingtak i neih kei leh. Nangma min tawh na lamdang bawl, ci ding uh mate. Ahi zongin Jesu in, note kong thei ngei kei hi. Siatna a gamta mite aw, ka kiang panin paikhia un. Tuni in ah na pianthakna, Jesu na upna, na sanna, na nuntakna, na kipiakkhiatna, na ki-apna, na sepkhiatna, na mapannate i Topa Jesu in hong theihpih mah diam? Pasian theihpih, kipiakkhiatna, sepkhiatna, na pianthaknate Topa hong theihpih mah ahi diam? Tuni in ah ei lam panin ah Jesu Topa cih i theih bek tawh kingah lo hi. Mi minthang mahmahte thei mahmah hi ve maw? Va pai in ah hih Malaysia bangah hong pai ding, Hillsongte bang pai ding ci zenzen ni. En thei mahmah hi ve. Va pai ding, va hopih ding, kei nong thei hia, va ci lanlan le amau, ha? Thei ngei lo ci lel ding hi ve maw? En thei mahmah e. Aman thei ngei lo e. A thupi mahmah tua hi. En Jesu Topa ci-in ah thei mahmah napi-in aman hong theih ngei loh ding tua mahmah a lauhuai hi. Mi tampi kilo ziauziau thei e tun. Topa aw, piangthak maw, piangthak lo, piangthak, piangthak, piangthak. Ei lam pan hi e tua pen. Ang Pasian laibupi sungah hih pa hih nu piangthak takpi, gup ngah kitel hi, ci-in ah hong khum takpi diam? Ama lam pan. Ei lam pan bel kitel hi mah e, mite mah pulak ziahziah, gen ziahziah. Tua i genkhiatte, i kipiakkhiatnate, i sepkhiatnate Topa in hong theihpih mah diam? Itna lainatna tak tawh Topa adingin ah na piakkhiat ahih leh Topa in thupha tampi hong pia kik inteh. In ah ei sang itna a nei zaw, piakkhiatna a hat zaw, thu um lo mi tampi, Jesu a sang lo mi tampi om ahi ve maw? Ei sang itna a nei zaw, ei sang piakkhiatna a hat zaw ve mate. Ahi zongin Topa in tuate theihpih lo ding hi. En i hih leh i hih theihna zahzah in ah khasum sang, tate sang man ding, i nek i dawn ding, inn sap ding, tua teng lakhia leng minus, kicing lo. Ei khangnote zong mate, kei zong khangno a kum 6 kum 7 om napi-in sum nei lo hi den kei, maizum huai sang tua zong. Khangnote sum nei lo ci nawn kei vo, maizum huai. Hih lai nupi papi innkuan tawmte a na ni. I khasum kikim si, ei sum nei lo. Khasim ah sum nei lo ci den kei maw taw. Inah tua bangin ah innkuan a nek ding dawn ding teng i lakkhiat khit ciang i zat tawm ding na tawm om lo na pia. Biakinn kikhawm pai, nei lo pipi mah sumpi i neih zahzah mite pek khat zong a tam lua hi maw? Ka cih ciang innkuan tamte bang pek nga ta khia dingin kingaihsun ve maw, khat inah 300 400 tung ding hi ven maw? I sumpi e. In tun keu nupa ai bang tuat kai ve maw? Pek nga ta i leh ei kal khat a thum vei kikhawm, 30. Kha khat a pen kal li bangin tuat leng 120 pongman mi nih ai mete. Tua danin ah a cil lam hi kei nin maw, tuat leng ka cihna. Inah tua banga nei lo pipi a Topa adingin ah sumpi khia vauvau, pawlpi ading van le na lei nading upna kamciam kidon ciangin ah nei lo pipi mah upna tawh kamciam i piak vauvaute Topa in hong ciaptehsak hi. Halleluiah. Topa in hong guaksuaksak ngei lo ding hi. Amen. Amen. Nei lo pipi inah haksa khat peuh antang lei nading, ahih kei leh aktui kat khat bekbek tawh i huhna, i panpihna, sathau tun khat bekbek tawh i huhna, i panpihnate Topa in hong ciaptehsak hi. Mite bangin ah zat zawh loin a tengtulin nei ziazuan, antang a ip sawm a ip zan a hawmkhia ziahziah i hih loh hang, i hih theihna zahzah na pek khat pek nih tawh Topa ding i piakkhiatna, i mapannate pen Topa in hong ciaptehsak hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua i Topa khut bengin a pahtawi khawm ziahziah ding hi hang. Tuni-in ah i thugenna a om mah bangin ah Pasian le AI ka cihna ka thulu masa hi i kei in ah, ahi zongin ah tusun thungetna pan hong suak kik in ah hih thulu hong laih kik hi ing in ah, hih hun nunung ciangin ah teh tham ding zong hi kei e maw, Pasian le AI ka cih hang, Pasian le AI pen gen tham zong hi kei mete, van le lei sang a kigamla zaw pek hi. Ahi zongin ah hun nung sungah mite in ah Pasian thu dong nawn lo, Pasian lam nga nawn lo in ah AI bekbek lamah hong tai ziahziah in ah, tua leitungah i muh bangin mete, a beisa ia Facebook hi in ah, ia singlamteh hi in ah, singlamteh lamah mi thum hong kahtosak in, Facebook lamah mi a tul a lom a kahsak nei nai ven maw? Tua dan khat in ah Pasian lamah mi nga nawn lo in ah AI bekbek thu dong ding, i siate zong kihawm thawh ta ding. Bang hang hiam cih leh AI pen pil lua ahih ciangin i dot bangbang gen thei ta ding ahih ciangin i siate sangin AI hong siam kisa zaw ding, kipak ta zaw ding, tua sianu siapa thugen sang AI dong suk leng kicing zaw ci dingin ah, tua nuntakna kha a nei lo AI thu kidong ziahziah dingin, hih lai munah Pasian i hopih, Pasian tawh kizom a, tua kammal hong pulak khia siate, makaite i thugente pen kuaman za nuam nawn lo ding, tua hun hong tung ding hi mawk hi. Tua ahih manin ah eite in ah tuni-in ah Topa kammal mah tawh kilam a, Topa sungah kiptakin omin, den ah i Lai Siangtho simte no zong na sim kik un a, inn ah na lungngaingai un, Topa in hopih ding hi. Tua ahih manin hih hun nunung sungah Topa mah mitsuan tite a kalsuan kim dingin Topa in mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. I vekpi in ah dingto ni leh den a la sa khawm ni maw? Music te zong kahto.